segir mér líka frá því sem mér finnst afar athyglisvert í samband við þetta. Og það það að ég þekki svolítið til þessa félags, Gideon félagsins. Og þá Gideon félagið þannig að það eru í það minnsta 5 eða 6 doktorar sem að tilheyra þessu félagi. Ég veit doktora í eðlisfræði, í læknisfræði, viðskiptafræðum, ég veit doktor sem læknir, hann doktor í þarmaflórunni og meltingafærunum, konan hans hún í Gideon, hún doktor í hjúkrunafræðum. Þannig að við bara með 5 doktora, svo fyrir utan líffræðinga. Og þetta að vera doktor þýðir það að vera hámentaður í sínu fagi. Og ætti að vera auðvitað hluti af því að við sjáum ástæðu til þess að hleypa þessu fólki inn til okkar og inn í skólana. Því að þetta hámentaða fólk, það hefur valið að dreifa þessu orði til barnanna. Hvað segir þetta okkur doktorinn sem doktor í eðlisfræði ef hann tekur þetta orð og segir já, ég trúi því að Jesús Kristus sé upprisinn. Hvað segir þetta okkur doktorinn í læknisfræðum sem tekur þetta orð og segir já, ég trúi á upprisu frá dauðum. Hvað segir þetta okkur alla þá sem eru í okkar samfélagi og við heyrum að þegar búið að útiloka skólana og þeir fá ekki orð drottins að dreifa því til barnanna, þá heyrum við að það þungi af vandræðum sem að hvíla yfir skólakerfin okkar. Og þessi þungi hann fólkin í því að börnin okkar þau missa lífslöngun. Þau missa tilgang með lífinu. Þau viti ekki til hvers þau eru. Þau sjá ekki af hverju þau eru hér. Veist þú af hverju þú ert hérna? Veist þú hvers vegna páskarnir eru? Veist þú að þú ert skapaður í Guðs mynd til þess að bera dýrð Guðs og erfa eilíft líf? Veist þú að tilgangurinn með veru þinni hér á þessari jörðu er það að Guð elskar þig og elskar samfélag við þig til þess að hann fá að vera með þér alla tíð og tíma. Þú ert ekki bara stundar fyrirbæri, þú ert eilíðar vera. Og það svo merkilegt að því eldri sem við verðum, þá sjáum við bara aldurinn á líkamanum. Andinn eldist ekki neitt. Spyrði ég bara gamla fólkið. Það ennþá með unga sál og það hefur ennþá langanir, það hefur ennþá drauma og það veit, það skilur ekki hvers vegna líkaminn hefur hrörna og það segir þegar ég lít í spegil á mótana og þekki ég mig ekki. Af því að andinn segir ég á eilíft líf og Biblían talar það, hann hefur lagt eilífa lífið í brjóst þér. Predikarinn segir þetta. Og að þessu sögðu, þá ætli ég að fara aðeins inn í predikunina sem að hefur vakið mig og hefur verið svona tákgrænt fyrir mig. Vegna Páll postuli sem alveg yndislegur maður í mínum huga, þó ég viti að hann hafi gengið ofsótt kristna kirkju, hann bæði drap mann og annan og hann var vottur af því að Stefán Píslavottur, hann hafi verið grýttur. Og hann var grýttur vegna þess að hann bar Jesu Kristi þann vitnisburð að hann upprisinn frelsari. Hann var Messías sendur til gyðingana en gyðingarnir þeir sögðu burt með hann gef oss Barnabas lausan. Og ég var að tala við sagnfræðingu daginn. Sagnfræðingurinn sagði, það svo merkilegt. Allir þeir sem hafa ofsótt gyðinga í gegnum tíðina, þeir hafa ofsótt á af einni ástæðu. Og ástæðan sú að þeir drápu Jesum Krist, sagði hann. Þeir sögðu líka, komi blóð hans yfir oss og börn vor, þið vitið. Og Hallgrímur Pétursson, hann myndist á þetta og sagði, rættist þeim þannig óskin köld að enn í dag bera þeir hennar gjöld. Það ekki alveg sama hvað við köllum yfir okkur eða börnin okkar og ég alls ekki að segja að við eigum að ofsækja gyðinga, takk eftir því.
En ég að segja að bænirnar okkar og bölbænirnar þar geta verið haft skelfilegar afleiðingar. Ég menn einu sinni eftir því að það var maður sem kom til mín og hann talaði við mig vandamál unglingsins. Hann átti unga stúlku og hann réði bara ekkert við hana. Og þegar hann var að tala þessa ungu stúlku að þá bölvaði hann henni og sagði ég veit ekki hvað á að gera við hann og svo kom bölvið og ragnið. Og ég segi talar oft svona hana. Hvernig? Á þú bölverinni? Já, ég hugsa það, segir hann. Veistu það þú ert að leggja bölbænir á dóttur þína? Og Biblían segir við okkur blessið en bölvið ekki. Því þið eigið að erfa blessunina. Prófið það þegar þið eruð í vandræðum. Prófið bara að blessa nafn drottins í Jesu. Prófið bara það að blessa að, hann, að þið eru í hans höndum, að þið megi gera það að, að verkum, að þið sjálf verði til blessunar á ykkar stað og drottinn Jésús Kristur leifur upprisu krafti sínum, hvíla yfir þér og mér. Og Páll segir við okkur, sem mér finnst afar athyglisverður eru þáttur, þetta fara með einhverju fyrra Kórinthubréfið, og þá talar hann til okkar á þennan föðulega hátt Og hann kemur með kenninguna og segir við okkur, því orð krossins heimska þeim sem glatast, en oss sem hólpni verðum það kraftur Guðs, og takið eftir orð krossins. Og Páll postuli hann aðskilur ekki krossin og upprisuna. Og ef ég fer aðeins með ykkur í annan kapitula fyrra Kórinthubréfs, og þá heldur hann þessu áfram og segir, er ég kom til yðar bræður? Og boðaði yður leyndardóm Guðs, kom ég ekki með frábæri mælsku, snild eða speki, ég ásetti mér að vita ekkert á meðalíðar nema Jesum Krist og hann krossfesta. Og ég fór að velta þessu fyrir mér, á hverju segir hann ekki að boða ykkur Jesum Krist og hann upprisin? Það hefur verið svo flott fyrir páskana að vera með upprisu boðskapin. Og ástæðan bara einföld. Að Páll postuli, hann aðgreindi ekki kross Jesu Krists frá upprisu Jesu Krists. Þetta má vera eins og einn og sami atburðurinn. Og þetta alveg stórmerkilegt ef við förum síðan í Efesusbréfið og sjáum hvernig Páll postuli talar þar. Að þá hann með gríðarlega skemmtilega framsögu í öðrum kapitulunum. Og þá heldur hann áfram og takiði eftir 5. versinu, ég ætla aðeins að fá að setja þetta, hann hefur endurlífgað oss með Kristi þegar við vorum dauðir vegna misgjörða vorra, af náð eru þeir hólpnir orðnir. Og að endurlífga oss í Jesu Kristi, það svolítið stórt atriði. Því að þú átt innmitt þennan kraft yfir þér að endur lifna vegna upprisu Jesu Krist. Svo segir hann í 7. versinu. Guð hefur uppvakið oss í Kristi Jesu og búið oss stað í himinn hæðum með honum. Og ég ætla ekki að lesa mikið meira en þetta núna vegna þess að þessi hugsun hjá Páli postula. Að við mætum dauða og upprisu í lífi okkar. Að þú átt í þínu lífi og þínu fari, þitt daglega líf, þú ert að mæta dauða og upprisu. Þegar þú frelsaðist, þá áttir að deyja frá syndum þínum. Þegar þú lest niðurdífast og gekkst Guði á hönd og syngdi það með atferli þínu, að þá var þér sökkt niður í vatnið eins og þú væri að fara honum gröf. Þá tóktu hlutdeild í dauða Jesu Krists. Og þegar þú varst reistur upp að nýju úr vatninu, þá varst að taka þátt í upprisu Jesu Krists. Og þú varst að segja og vitna með því, ég á hlutdeild í upprisu hans. Og þessi atburður, hann má ekki missast úr kristinni trú. Við megum ekki skipta út niðurdýfingunni og barnaskírninni. Þó að menn segi þetta eitt og hið sama, að þá predikun niðurdýfingarinnar miklu táknrænni.
heldur en við höfum vilja viðurkenna, við eigum hlutdeild í dauða Jesú, við höfum hlutdeild í krossi Jesú Krist og við höfum líka hlutdeild í upprisu Jesú. Hann upprisin og við eigum líka að vera þar. Hafurðu lent í vandræðum, hafurðu lent í erfiðum kringumstæðum, þá veit kross Jesú Krist vera þannig þér reiðubúin að þú fáir að bera hann daglega og við heyrum hvað kross Jesú Krist getur kostað. Það gríðarlega erfiðar stundir oft á tíðum fyrir kristna menn. Við vitum hvað hefur verið að gerast í Sýrlandi undanfarin ár. Þegar kristnir menn hafa verið kerfislega, drepnir, skornir á háls vegna þess að þið trúðu á upprisu Jesú. Við heyrum núna hvað að gera þetta á Ceylon eða Sri Lanka. Þegar fólk að koma til messu eða koma til samkomu og ætlar að minnast þess að Jesús upprisinn, þá mæti þeim bara dauði og sprengingar. Vegna þess að það ekki allir sammála okkur með þessu orði. Og elskuðu vinir að það verk að vinna á Íslandi að ef að skólarnir að lokast fyrir kristinni trú, þá eigum við að hafa raddir sem geta talað og opnað svo þjóðfélagi fá að heyra hvað orð drottins að segja söfnuðunum. Og ég ætla að brýna ykkur til þess kæru vinir, liggjum ekki á líði okkar. Verum hlutavari því að við berum kross Jesú Krist. Og ekki bara það, við eigum þá líka hlutdeild í upprisunni frá dauðum. Mér finnst líka mjög athyglisvert. Þegar Jesús Kristur var á krossinum, hann leið og dó. Og þegar hann leið og dó og við segjum þetta svona á okkar bara mjúka máli, þetta var miklu meira heldur en hann leið. Þetta voru þvílíkar kvalir. Ég ætla ekki að útlista þeim. Ég ætla ekki að leifa ykkur að líða illa yfir þessu. En þetta var angist. Þetta var vonleysi. Og þið heyrið hvað hann sagði á krossinum. Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Og þá var það vegna þess að hann var gjörður af synd okkar vegna. Þín vegna. En þegar hann reis upp frá dauðum og hann kom út úr gröfinni, þá var hann gerður að lausnara sem leysti fanga. Og það sagt í Efesusbréfinu, ef þið viljið við það skoða og athuga, að hann hertók fanga og hann flutti þá til hæða. Og það sagt að hann hafi farið niður í neðri heim eða í dauðans ríki og tekið allar sálirnar sem höfðu beðið vonað eftir endurlaust og hann flutti það til himinsins á réttum tíma. Jesús Kristur, hann mun líka þess vegna flytja þig á réttum tíma þegar þinn tími kemur. Þetta sá drottinn sem leið og dó fyrir okkur, sem reis upp frá dauðu fyrir okkur, sem sagði, þegar ég fer burt og hef búið ykkur stað, þá kem ég aftur og tek ykkur til mín til þess að þér séuð og þar sem ég Og þetta ekki dásan þetta veganesti í lífi okkar að þegar við förum hérðan, þá verðum við ekki á reiki. Við förum hérðan á augnabliki og inn í dýr drottins. Stundum efumst við þetta og við spekulunum hvað hefur gerst. Við eigum trúbróður á Hrafnistu í Hafnarfirði. Hann heitir Gísli Halldórsson. Við köllum að gjarnan Gísla í Hafnarfirði. Hann varð fyrir miklu áfalli fyrir nokkrum árum. Hann datt út, hann var lagður á spítala og við hugðum honum ekki enga framtíð. Við heldum að þetta væru bara síðustu dagar hans. Svo rankaði hann við sér. Hann reynda lamaður, hann í hjólastól, en hann allskáður. Og ég sagði við hann fyrir nokkrum árum, kom ég heimsók. Gísli, hvað upplifðirðu þegar þetta áfall kom yfir þig? Já, ég get sagt í það, sagði. Þegar áfalli kom, þá fór ég inn í gríðarlega fallegan garð. Og blómin, þau voru svo falleg og litirnir. Og hvernig voru litirnir, segi ég? Geturðu útlistað? Geturðu sagt mér hvernig voru? Jú, ég bara á ekki orð. Ég bara veit ekki hvernig ég á að lýsa þeim litum sem fyrir mig bar.
Það sem að hann hefur fyrirbúið þér og mér og ekki kom upp í huga nokkurs manns og orðum verður ekki aðkomið. Þetta segir Biblían. Páll postuli talar þetta. Það sem að þið eru að ímynda ykkur með að taki við og himinin við getum ekki ímyndað okkur þetta. Þetta æðra okkar skilningi. En þetta var það sem að opnaðist við það að Jesús Kristur reis upp frá dauðum. Þetta innihald páskana. Þetta innihaldið sem að ég hlakka til að eiga hlutdeild með ykkur og gefa ykkur hlutdeild í. Og þetta innihald páskana, þetta svo efnisríkt. Ég á nokkur blöð og þau eru öll nýleg. Þetta sýnir ykkur sér blöð. Af hverju þykir mér þau merkileg? Ég nú ofta að fletta svona blöðum og taka marka og eða bendugur á hvað verið að fjalla í þessum stórmerkilegu blöðum. Það verið að tala innmitt Jesum Krist. Þetta á þýsku. Það verið að tala Jesum Krist. Þetta líka á þýsku. Það verið að tala Jesum Krist. Hvernig hann í raun og veru dó. Af hverju eru þessi blöð að tala Jesum Krist? Veistu það? Þetta sígilt málefni. Það alltaf verið að benda mönnum á hvað Jesús Kristur Og í ljósi þessara blaða, ég ætla ekki að fletta þeim mikið, þá líka verið að tala í þekktum blöðum, Biblía virkilega rétt? Hefur hún sannleika fram að færa? Þetta staðreyndi sem verið að benda okkur á? Og við erum að tala staðreyndirnar og ég fæ blöð fornleifafræði sem benda á að allt það sem Biblían hefur að segja, það á bara meiri grunn og það hefur meiri rök heldur flest aðrar fréttir sem að þú heyri talað Og ég er með blöð líka á ensku sem að auðvitað tala Jesum Krist. Ég með National Geography, hvert af öðru, þau tala öll Jesum Krist. Hvernig var Jesús raunverulega? Á hver þetta? Þegar þjóðirnar að loka á að börnin fái að heyra drottin okkar og frelsara, þá þú og ég köllu til þess að leifa orði drottins hljóma og leifa orði sannleikans berast frá okkar vörum og minnast þess að Jesús Kristur, konungur konungana, hann leið og dó fyrir þig og hann reis upp sem sigur vegari. Eða hvers vegna eru menn með svona myndir? Af hverju verið að tala þessi lík klæði af manninum sem að þú sjáið að eins og brendur inn í efnið? Þetta ekki málað. Þeir segja þetta sé falsað. Þeir vita ekki hvernig þetta falsað. En þeir vita líka hvað hægt að gera til að búa til svona mynd. Það hægt að búa til mynd með geislun sem þúsund falt það sem við þolum. Þetta vita þeir. Hvað gerðist við líklæðin? Af hverju eru þessi líklæði þetta þögla vitni sem verið að tala að Jesús Kristur, hann leið og dó fyrir þig og fyrir mig. Og Páll segir, ég ásetti mér bræður. Að vita ekkert yðan á meðal Jesum Krist og hann krossfestan. Það til þess að við megum vita, kæri vinir, að hann sannleikurinn, hann lífið, hann hefur boðskap fram að færa sem heimurinn veit varla hvernig hann á að taka þátt í. Gyðingar sem sögðu burt með hann gefa oss Barabbas lausan. Nú svona blöð gefin út í Ísrael. Fornleifafræðin hvert af öðru að minna gyðingana á. Guð ekki búinn að gleyma ykkur. Það ennþá verið að tala hús Davíðs. Þessi tafla hér, þessi steinn. Það vitað hvað hann Það vita hvaðan hann kemur. Þið fundu gullörður í þessu steini. Hann brenndur eins og sjáið. Þetta var steinn sem að vera í musteri gyðingana í Jerúsalem. Og á þessum steini þetta að lesa hvað átti að gera til þess að þegar peningarnir væru gefnir í guðskistuna, hvernig átti að fara með þá. Þeir vita líka beina kistur. Ein þeirra til dæmis nefnd eftir Kæfasi, að stendur rítað á hana Kæfas.
Og það svo ótrúlega merkilegt að önnur sem þeir fundu svona steinakistu, það stendur Jakob, bróðir Jesu. Og þeir hafa verið svona velta vöngum yfir þessu, hvað í gangi, af hverju þetta allt saman til staðar, það vegna þessa orðdrottins, það ekki að flytja þeir neitt annað heldur en staðreyndir. Heimurinn, hann sleppur ekki við vitnisburðin. Ef að vera að loka á okkur, þá vitið þið að Guð opnar blöðin. Ef að vera að loka á okkur, þá megið þið alveg vita að næsta frétt í sjónvarpinu verður ef til vitt svo og svo hafa þið fundið, þetta og þetta hafa þið gert. En spurningin hvað gerir þú við þennan drottinn og frelsara? Fær Jesús Kristur að vera drottinn í lífið þínu? Fær hann að vera sá sem ræður þegar þú þátt að taka ákvörðun? Fær hann að vera sá sem að þú segir, já þú veist betur, ég ætla að fara eftir þínum orðum? Það var tvennt sem gerðist við krossfestingu Jesú, sem ég ætla aðeins að fá að minnast á. Þeir skiptu með sér hlut, þeir skiptu með sér klæðum hans. Það sagt að þeir hafi tekið kirtilinn yfir höfnina og þeir hafi skorið hana og dreift meðal hermannana sem drápu Krist. Svo átti hann kirtil og hann var heil ofin, ofan í frá og niður. Þeir köstuðu hlut kirtilinn. Hver fekk hann? Af hverju var hann ekki úr margskonar efni? Fötin sem hann var í, þau voru heil. Og þessi föt, þau hafa ákveðna táknmynd. Okkur sagt að taka á okkur hertigi ljóssins, íklæðast Kristi, kannast þið við þetta? Okkur sagt að vera íklætt honum, gera það með bæn og beini og þakkargjörð. Takið á okkur herrklæðin. Og við erum einmitt að tala þennan þátt. Jesús Kristur, hann var í sínum herrklæðum, þau voru heil ofin niður. Og það segir mér, samkvæmt gamla sáttmálanum, þá máttu klæði ekki vera úr margskonar efni. Og þetta kenning drottins Jesú. Hún heil. Við eigum ekki að taka kenningu drottins Jesú og blanda hana, eða blandinni með austrænum eða vestrænum eða nútíma kenningum eða grískri hugmyndafræði. Við eigum að taka kenningu Jesú Krists eins og hún stígur fram af orði spámanna, orði postulanna sem með Jesum Krista hyrningasteini. Og þegar við vitið að þetta merkimiðin á kenningu drottins Jesú Krist, þá hún okkur gefin sem heill boðskapur, heilstað kenning sem var til í huga Guðs, kom út úr munni Guðs og var dreift yfir þessa jörð. Þetta lífgefandi orð og þegar þetta orð fær festu í okkar hjarta og huga að þá mun það umbreyta okkur. Og kæru sískinni, drottinn Jesús Kristur, hann mun koma innan skamms. Og þá mun hann koma til þess að athuga með ávöxtin sem við berum honum. Af hverju mun sá ávöxtur koma? Hann mun koma af því orði sem við sáum í hjörtu okkar og huga. Því meir sem að hugur okkar fyllist af orði Guðs, því meir fáum við eiga hlutdeild í upprisu krafti hans. Því meir sem hugur okkar fær að láta leiðast af orði drottins Jesú Krists, því gleggri persónur verðum við að við berum mynd Jesú Krists á líkama okkar. Og jafnvel þó að við þurfum að bera kross drottins og við þurfum að vera í erfileikum, þá vitið þið að Guð sleppir ekki af okkur hendinni því að hann mun leið okkur inn til dýrðar sinnar. Innan skamms þá förum við þangað. Innan skamms þá fáum við að eiga þá von í brjósti og við fáum að sjá þann raunveruleika að við fáum að vera með Kristi alla tíma. Páskarnir sönnun þess að Jesús lifir og við megum lifa. Páskarnir og upprisan sem við erum að tala einmitt hlutdeil þín og mín. Að því meir sem við fáum af Jesú Kristi í okkar líf, því meir sem við lítumst af honum og hugur okkar verður eins og hans, því dýrlegri fáum við að vera. Komi dýrð Guðs yfir þig. Taktu kross Jesu að þér.
Berðu hann daglega. Láttu ekki heiminn ræna þig frá krossi lifanda Guðs vegna þess að krossin þó hann sé þjáning og erfiðleikar að þá fylgir honum upprisa og þá fylgir honum líf. Það boðskapurinn drottin okkar og frelsara Jesum Krist. Megi friður Guðs sem æðri öllum skilningi varðveita hjörtu yðar og hugsanir í honum. Heyri amen. Stöndum upp, gjöru svo vel. Ég ætla að fá að leiða í bæn og biðja fyrir ykkur svona í lokin.